Vendedór merkadu Taibesi preokupa ho negosiante balun uza merkadu sai fatin toba. Negosiante sira iha merkadu Taibesi preokupa tanba vendedór balun uza merkadu sai fatin toba, nune'e espasu la sufisiente, nune'e obrigadu vendedór balun tenke sai husi merkadu laran hodi fa'an fali iha espasu públiku no estasionamentu. Ho ida-ne'e vendedór husu ba governu, liuliu jestór merkadu nian, atu implementa loloos regra utiliza merkadu, nune'e vendedór sira labele toba fali iha merkadu laran. Ami la hetan buat ida, ami loron mai, ha'u tuku 4 ha'u bá uma. Loraik, dadeer-saan tuku 8 mak foin mai fali. Maibé, sira fatin sira-ne'e uluk estadu fó ba mai ba ami, sira hanesan be toba fali, sira sai hotu ba liu. Sira sai, halo sai fali fatin. Halo sai fali ba fatin ne'e toba. Agora fa'an sasán ne'e iha liur fali. Pinda mai. Mas kadeira mós labele tama, basia mós labele tama, buat hotu-hotu la tama, bersih. Agora ne'e sai ba hanesan failuan fali ona. Konsiénsia mak laiha. Be, vendedór sira sai hotu ba iha terminál laran, halo laran ne'e mamuk sai hanesan fali be, fatin hela no fatin ne'ebé sai tiha lixu. Tuir dadus husi Jestaun Merkadu Taibesi, totál vendedór ne'ebé hala'o atividade negósiu iha Merkadu Taibesi hamutuk 2000 resin. Dadus ne'e kompostu husi negosiante permanente no mós negosiante sira ne'ebé mai husi munisípiu. Simão Ximenes, Benvinda Ximenes, GMN.